Үтүө күнүнэн, Николай Николаевич. Эмиэ биир үөрэх дьыла түмүктэнэн эрэр. Быйылгы үөрэҕи бүтэрэр оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Үтүө күнүнэн. Дьэ кырдьык бу хас саас аайы бу маннык боппуруос эдэр ыччакка турар. Этэргэ дылы, бу сүрдээх уустук уонна сүрдээх быһаарыылаах боппуруос. Тоҕо диэтэххинэ, бу эдэр киһи кэнники төлкөтө бу мантан тутулуктаах, улахан тутулуктаах. Холобур, бу билигин биһиги ылан көрдөхпүтүнэ, үлэһиттэр чэ уонча бырыһыаннара чэ этэргэ дылы бэйэлэрин сөбүлүүр специальностарын таланнар, онно үөрэнэннэр үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаллар. Ол гынан хомойуох иһин атыттарыҥ бу бэйэлэрин ыра санааларыгар сөп түбэспэт үөрэххэ үөрэнэн бараннар, чэ ол эбээһинэс быһыытынан эбэтэр олох даҕаны кыһайыы быһыытынан үлэлии сылдьар дьоннор элбэхтэр. Ити биһи экономикабытыгар, биһи олохпутугар сүрдээх улахан содуллаах. Ол төрүөтүн туохха көрөҕүн, Николай? Ол төрүөтэ диэн, этэргэ дылы, биир өттүнэн биһи профориентационнай үлэбит наһаа сөпкө барбатыттан оҕолор бэйэлэрин кыахтарын, бэйэлэрин идэлэрин талалларыгар кыайан сыаналаабаттарыттан таххар. Ол аата оҕо эрдэттэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыаҕыттан, ахсыс, тохсус кылаастан саҕалаан мин туох идэлээх киһи буолуохпунуй диэн толкуйданан көрөр буолла дии. Ол оннук кыах киниэхэ бэриллибэт дуу, эбэтэр маннык тэрээһин өттө кыайтарбат дии саныгын дуо? Отон оҕо төрүөҕүттэн арааһынай буолар. Бу оҕо детсадка сылдьыаҕыттан кини наклонностара диэххэ наада уже биллэн барар. Уонна бу оҕо интэриэһин бэйэтэ бу тоҕон дугуй, бу тугуй диэн ыйытара элбээн барар, онно сразу көстөр оҕо хайа диэки хайысхалааҕа. Ини холобур бу төрөппүттэр даҕаны, учууталлар даҕаны үчүгэйдик өйдөөн көрөн сайыннаран биэрдэхтэринэ бу оҕо кэнники идэтин сөпкө таларыгар сүрдээх төһүү буолуо этэ дии саныыбын. Ити вопрос игинэ учуутал обществоты үрдээн көрүллэр гынан баран этэргэ дылы билигин биһи оннун үчүгэйдик буллара иликпит диэххэ наада. Хас биирдии үйэ бэйэтэ кэм ирдэбилин быһыытынан ханнык эрэйдэҕи оҕолор ордук охтоллор дии. Олор биһи ити хетте уонус, аҕуонус сыллардаах оҕолор лүөччүк буолуохпутун баҕарар этибит, сорохтор өссө өрө баран космонавт буолуом диэн, аны ити 92 тыһыынча сылларга президент буолар баҕалаах оҕолор эмиэ бааллар этэ. Тоҕо диэтэххэ били үйэҥ көрдөбүлэ буоллаҕа дии. Билиҥҥи оҕолор ордук туохха охтоллор дии саныгыный? Ото бу хас сыл аайы престиж специальности диэн уларыйа турар. Уларыйа турар. Урут холобур сэбиэскэй саҕана биһи лүөччү космонавт буолуохпутун баҕарар этибит. Онтон бу билигин мин холобур кафедраҕа үөрэххэ киирбит бастакы курс студеннара оҕолортон анкетаны толотторооччубун уонна конференция ыытабын бу тоҕо маннык специальноһы таллыбыт диэн онно суруйдахтарына хас сыл аайы уларыйа турар. Урут холобур оннук дьэ мин республикаҕа туһалаах буолуом этэ, мин оннук дьарыктаах буолуом этэ диэн этэр буоллахтарына бу билигин холобур чатуах атомизация общества диэн үрдээн билиннэ. Ол иһин холобур мин бу үчүгэй офиска олорон үлэлиэм этэ, мин элбэх хаччылаах хамнастаах үлэҕэ баҕарабын, мин маннык сылаас сиргэ олороммун үчүгэй усулуобуйаҕа олорон үлэлиэм этэ диэччилэр элбээтилэр. Онтон бу республикаҕа туһалаах буолуом этэ, игин Россияҕа туһалаах буолуом этэ, дойдугар туһалаах буолуом этэ диир киһи аҕыйаата. Ол чэпчэки суолун талаллар бу дии. Оннук курдук буолла. Ити этэргэ дылы биһигини сэрэхэчитэр. Хамнастаах өттүн онно. Хамнастаах өттүн. Ол хамнас өттө диэн ити этэргэ дылы иккис боппуруос, ону ити оҕолорго үчүгэйдик өйдөтүөххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, үчүгэй идэни таллаххына, бэйэм баҕаҕынан үлэлиир буоллаххына, ол хамнас хаһан баҕарар кэлэр. Үчүгэй үлэһит буолла даҕаны ону сыаналыыллар. Онон бу бастаан үчүгэй хамнастаах үлэ диэн боппуруоһу туруора сыыһа дии саныыбын. Холобур, бэйэн үчүгэй специалист буоллаххына, харчыны өлөрүөххэ сөп. Николай Николаевич, сөпкө билиэтээн аастыҥ. Ити оҕо туохха дьоҕурдааҕа, ыһыстаҕаһа оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар бэл диэтэр ити маннайгы сүһүөх кылаастартан ыла биллэр була ди. Ол ити учууталлар бу оҕо точнай наукаҕа ордук сыһыаннаах хуотчут оҕолору математик, да, физикаҕа аны туран хайа эрэ оҕо ордук суругар ааҕыытыгар үчүгэй буолуо историяҕа, ону гуманитарнай өттүнэн ити Хорох учууталлар быһа-хото этэн кэбиһэллэр эмиэ баар быһыылаах дии. Эн оннуккун диэн. Эн ордук гуманитарий өттүнэн барыаххын сөп диэн. Ону хороҕоҥ били өсөһөн туран бэйэтин баҕатынан эмиэ үөрэххэ туттарсан киирэрэ, ол үөрэх ылан, идэ ылан үлэһит буолара эмиэ баар дии. Оннук. Оннук. Ото биллэн турар, идэни талыыга элбэх фактор дьайар. Ол этэргэ дылы учуутал даҕаны дьайыыта, төрөппүт да дьайыыта улахан оруоллаах буолар. Ону холобур сорох оҕолор буоллаҕына ол төрөппүттэрэ киллэрбит үөрэхтэригэр сөп түбэспэккэлэр, сөбүлээбэккэлэр быраҕан бааннар иккиһин киирбит оҕолор бааллар. Итинник итинник ити издержки диэн буолар буолла. Итинник баар суол. Холобур урук даҕаны ити кэнники сэбиэскэй бириэмэлэргэ даҕаны туох элбэх кружоктар үлэлииллэр этэ, элбэх сурунааллар тахаллар этэ, холобур ити юный техник, моделист-конструктор, наука и жизнь, радио диэн сурунааллар үрдээх үчүгэй оҕолорго хөп түбэһэр сурунааллар тахаллар этэ. Онон көрөн оҕолор дьэ ол кружокка нуманы оҥостоннор гиннээнэ идэлэрин эрдэттэн булаллар этэ оннук. Бу билигин буоллаҕына олох үрдээн уларыйда кырдьык. Билигин холобур ити информационнай технологияларга специальностар элбээтилэр. Ити эмиэ этэргэ дылы олох уларыйыыта олох ирдэбилэ буолла. Итиннэ эмиэ билигин холобур ити робототехника диэн баар буолла. Холобур программалары оҥоһуу идэлэрэ баар буолла. Уруогу таһынан дьарыктар диye. Холобур биһи кырдьаҕас көлүөнэ ону үчүгэйдик билбэппит булугунан баран ити үрдээх наадалаах специальностар. Ити олох сайдан баран иһэр, ол гынан баран бу билигин мин көрдөхпүнэ итиннэ сөптөөх холобур сурунааллар даҕаны, хаһыаттар даҕаны ситэтэ суохтахаллар. Иннигэнэн бу биһи бу редакциябыт механаба сөп сүрдээх сөп хайысханы булла. Бу инновациялары, технологиялары туохтуур сайыннарар, көрдөрөр, оҕолору битте билиһиннэрэр сурунааллар тахсан эрэллэр. Ити үрдээн мин биһириибин. Ол иһин бу манна бу кыттыһа сатыыбын. Онтон оҕо учууталын ордук истиэн наада дуу эбэтэр төрөппүтүн дуу? Мин итиннэ мин туораттан сылдьан көрдөхпүнэ иһиттэхпинэ бэйэм даҕаны дьиэ кэргэмминэн билэрбинэн оҕо төрөппүтэ уонна учууталлар сүбэлэһэн үлэлээтэхтэринэ арыый да көдьүүстээх буолар быһыылаах ити. Оннук буола буоллаа. Кыра оҕо хантан билиэҕэй? Ол иһин бу төрөппүттэр, учууталлар дьайыылара сүрдээх этэргэ дылы. Уонна холобур ханна эрэ үчүгэй учуутал баар буоллаҕына, холобур физиканы дуу, математиканы үчүгэйдик биэрэр баар учуутал баар буолла, онно үлүһүйэннэр оҕолор үксүлэрэ оннук буолаллар. Оннук хайысханы таланнар, оннук үчүгэй баары үлэлээннэр үчүгэй үлэһиттэр буолаллар. Мин холобур физмат школалары этиэхпин сөп, урукку оннук склонностаах оннук хайысхалаах оскуолалар элбэхтэр. Идэтийэн үлэлиир. Идэтийэн үлэлиир. Ол үрдээн үчүгэйдик дьайбыта биир бириэмэ. Те билигин да итинник оскуолаларга кыах улахан буолаа дии. Кыах баар боҕо буолла. Кыах баар боҕо гынан баран то билигин оскуола бэйэтэ элбэх проблемалардаах. Ол проблемаларын билигин холобур бары билэллэр, бары ону кытта охсуһа атыылла гынан систиэмэбит наһаа оннук үчүгэй суох хайысханан баран эрэр. Урукку сэбиэскэй үөрэх программата үрдээх үчүгэйдик оҥоһуллубут программата. Былыр ону улахан биллиилээх академиктар оҥорор программалар этэ. Ити учебниктары даҕаны кинилэри да улаханнык аан дойдуга биллэр академиктар суруйаллар. Мээнэ буолбатах этэ. Бу билигин наһаа элбэх учебниктар инэ тэрилиннилэр, сорох хаачыстыбы наһаа үчүгэй суохтар. Уонна холобур туохха нэһилиэнньэ туох диэн тарханна. Бу оскуолаҕа үөрэтэллэрэ олоххо наадата суох. Бу университекка үөрэтэллэрэ олох олохто наадата суох. Онон бу үөрэххэ үлэҕэ тиийдэхтэринэ бу олохто наадата суох. Ону хаттаан үөрэнэллэр игин диэн оннук мнение үөскээтэ. Ити мин санаабар сыыһа мнение дии саныыбын. Тоҕо эттэххинэ бу школа материалын, университет материалын дьигинэ олоҕу кытта үчүгэйдик сыһыаран учууталлар онон ону биэриэхтэрин наада этэ. Итэҕэс быһаас итиннэ. Оҕолор холобур үөрэнэн ман бу үөрэхпит олоххо туохха наада буолуоҕун билбэттэр. Холобур, мин экономиканы элбэхтэ үөрэтэ сылдьыбытым университекка. Ол онно мин көрдөхпүнэ, оскуола матырыйаалыгар олоҕуран үөрэтэр наһаа туһалаах. Мин холобур бу физика сокуоннарын, игиннэрин холобур бу маны экономиканы биэрэрбэ үрдээн элбэхтэ туһанабын. Ол олох үчүгэй баайытык онно олорор. То этахына айылҕа сокуона барыта биир буолла. Иннигэнэн барыта барыта орон орунугар үчүгэй баайытык киирэр. Иннигэнэн бу холобур оскуола программатын базис оҥостон бурдук этэргэ дылы быыстала суох үөрэҕи олох үчүгэйдик халгыахха сөп этэ. Ол оннук оскуола, үрдүк үөрэх ол кэнниттэн бу магистратура, аспирантура бу туга биир ситимэ үчүгэйдик оҥоһулла илик. Николай Николаевич санааҕар оҕо үөрэххэ туттарсан киирдэ. Ото кини киирэн баран тута ити тугу бакалаврынан бүтэн бараннар өссө түө тыл үөрэнэллэр диит бакалаврга ол кэмҥэ кинилэр бүтэрэн бараннар толкуйданаллар аны били ханна магистратураҕа үөрэнэбин диэн холобур тыл үөрэҕин бүтэрбит оҕо эмискэ магистратураҕа экономика өттүнэн ыйын баран хаалар дии. Эн итиннэ хайдах бэйэҥ көрөҕүн? Итиннэ буолла бурдук диэн этиэххэ наада. Холобур, бастаан инженерный специальноһы үөрэнэн бүтэрэн баран экономист буолар ол сөп дигинэ. То этахына бастаан технологияны, производствоны иһиттэн үчүгүйдүк билэн баран, ол кэнниттэн ол производство экономикатын быһаарсар гына экономиканы үөрэтэр, ол кэнниттэн өссө даже юриспруденцияны үөрэтэр дигинэ өһөптөөх. Онтон төттөрү өттө сатаммат. То этахына эн холобур экономиканы бүтэрэн бараҥын производствоны билбэт буоллаххына, ол экономикаҥ үөһэ айанан хаалар уонна туох тугунан кэпсииргин билбэт буолан хаалар, тугу үөрэтэргин. Холобур, 1 миллион ду 1 миллиард туу хайдах төһө сыаналааҕын үчүгэйдик быһаарбат специалистер үөскээн тах быстах булан хаалар. Иннигана холобур эти тугу идэни талыыга, онтон ханнык идэлэри ыларга үрдээх ити улахан эмиэ боппуруос турар. Онтон оҕолорго идэлэри бэйэ-бэйэтигэр утары туруорар хатамньыта суох буолуо, холобур оҕо эттибит дии. Оҕо дьоҕурунан көрөн, баҕатынан бэйэтин кыаҕынан идэҕэ үөрэнэр ордук көдьүүстээх буолуо диэн дии. Оннук буолла. Холобур ити гуманитарнай да үөрэхтэри идэлэри ылбыт киһи олоҕун оҥостор, уопсастыбаҕа, судаарыстыбаҕа туһалаах үлэлэри бэйэтин идэтинэн булан үлэлиир. Холобур ити бэйэбит ыккардыбыт эрэттэххэ Путиныҥ юристи Сүүрбэттэн тахха сылы бу Россия курдук улахан судаарыстыбаны халайан кэлэн олорор. Онно итиннэ киһи туга наада бу? Бэйэтин баҕата, дьоҕура уонна это туох диэн билин аныгылыы эттэххэ киһи мотивациялаах буолуохтаах диэн дии. Ханныыр холобур мин бу идэҕэ киирэн үөрэннэхпинэ мин маннык туох эрэ сыалы ситиһиэм диэн сорук бэйэтэ соруктаах буолар бэйим мин. Сөп. Ити биһи холобур идэни талан бараммыт 5 сыл эбэтэр 4 сыл бакалаврга үөрэнэрбиттэн дигинэ хүддээх кыра. Хүддээх кыра сурук итиппит. Итиннэ киһи специалист курдук үөрэнэн тахар кыаҕа суох дигинэ. Холобур этэллэр холобур бу специальноска сөптөөх гына таһымҥа билиини ыларгар эйиэхэ өссө даҕаны элбэх бириэмэ наада. Холобур, бу институкка ылбыт билииҥ ханна эрэ 20% эрэ тиийэр. Онно аатын барытын бэйэҥ булуох ааҕаҥҥын бэйэҥ самообразованиеҕынан оҥостуохтааххын диэн буолар. Онтон холобур, этэргэ дылы кырдьык сыыһа талан оннук хаҥа сыыһа специальностынан кэбисип буоллахына эбэтэр ол специальноһын бу олоххо билигин уже көдьүүһэ уох буолбут буоллаҕына биллэн турар иккиһин үөрэниэхэ наада уонна атын специальноһы ылан ол бэйэҕэ сөп түбэһэр специальноскынан үөрэнэн бараҥҥын оннук тэринэҥҥин үлэлиэххин сөп. Уонна бу билигин интернетке элбэх образовательный программалар бааллар, иннигана киһи бэйэтэ бэйэтин бэйэтэ оҥорор кыахтаах. Оҥорор Ол иһин буоллаҕа холобур бу элбэх дипломнаах диэн дьигинэ наһаа үчүгэй оһох көстүү. Тоҕо этаххына Бу бу киһи биир специальный ылан баран атын специальный кыайан ылар кыах буолан үөрэнэн иккиһин диплом ылбыт игин диэн киһи өйгө санааҕа кэлэр. Онто холобур биир дипломнаах булан баран кини арааһынай специальностька үлэлиир буоллаҕына бу киһи бу дьэдьиҥнээхтик бэйэтин бэйэтэ үөрэтэн маннык специальностька үлэлиир эбит диэн. Холобур ити Владимир Владимирович тугун премьерин аҕаллын дии холобур. Онтон мен бин примербер болым бэйэм физикпин. Мин боллаана физика материаловедение диэннэр билэрбитим. Онно ол онон үлэлээммин ол авиацияҕа даҕаны, космонавтикаҕа даҕаны, оборонаҕа даҕаны элбэх үлэлэрдээхпин. Аны туран реформа буолбутугар бу экономикаҕа үлэлээбитим. Онтон бу аны билим транспортынан дьарыктана сылдьабын. Ол иһин холобур онно элбэх миэхэ диплом наадата суох дигинэ. Ити холобур эти обединын даҕаны холобур миэхэ ити үөрэх наадата суох эбит манна үөрэтэллэрэн диэн холобур үөрэҕин бырахпыт буолуохтаах. Ол гынан кини сөпкө үлэлии сылдьар буолбат. Тохто куһаана суох. Оттон ити университекка иһигэр үлэлии сылдьар уһуйааччы быһыытынан көрдөххүнэ бу ити оҕолор бакалаврынан бүтэн хаалама сорохтор ити үлэһит буолаллар дии. Ити уруккунан туох буолар хитэтэ суох үрдүк үөрэх диэн ааттанан өппө сирэйинэн эттэххэ оны ити билин үрдүк үөрэх эми диплом биэрэллэр гыныма итиннэ эн хайдах итини тэҥнээн көрдөххүнэ бакалавр уонна магистратураны Туох урукку биһи советскай системабит специализация диэҥҥэ үөрэтэр этэ. 5 сыл үөрэтэмэ үрдүк үөрэхтээх буолан тахсаҥҥын специальный үлэлиигин. Онто билигин холобур бакалаврынан бүтэн хаалар. Иннигинэн буолаана бу бакалаврын буоллаан хитете үрдүк буолар, үрдүк үөрэхтээх буол иһин туох тэрилтэлэр ону наһаан үчүгэйдик ылбаттар. Ити буоллаана биир өттүттэн атын омуктары омуктар систиэмэлэрин биһи олохпуту киллэрэ сатаабыппыт ол содула үтүктүү содула аны туран ол анарааҥы тэрил дойдулар буоллаҕына систиэмэлэр олох атын кинилэр буолла бастаан туох диэн умение навыки диэни биэрэллэр ол умение навыки дьоннор ылан бараннар оҕолор специалистар ылан бараннар кэлэннэр олоро үлэлии сирдэригэр олорон эрэннэр кинилэр бу бэйэлэрин самостоятельно тугунан бу должностной инструкциялы хөп түбэһэр гына дальше үөрэнэллэр. Ол аата буолла кинилэр бу бизнес-семинардарга сылдьаннар, гиннээннэр будук сертификаттары ылаллар. Холобур, иннигана холобур кинилэр дальше оннук формируют себе себя как специалиста бу должностной инструкция хөп түбэһэр специалист быһыытынан бэйэлэрин бэйэлэри бэлэмнэ индивидуально холобур үлэ миэстэтигэр. Ол дигинэ рациональный хөп, то это хана атын кинилэргэ билии наадата суох. Бу, бу үлэ миэстэтиэ кинилэр маны билиэхтээхтэр, маны оҥоруохтаахтар, ону үчүгэйдик оҥороллор достаточно. Онтон холобур биһи сэбиэскэй систиэмэ буоллаҕына барытын үөрэтэр этэ. Ол иһин биһи специалист кругозордара улахан. Ол гынан баран холобур бу биир маннык хайысхаҕа биир хайысхаҕа буоллаҕына мөлтөх буолан тахаллар. Уруйаннара таһымнара мөлтөх буолан тахаллар. Онон этэргэ туох барыта үчүгэйдээх, туох барыта куһаҕаннаах буолар. Вот. Инньэ гынан холобур анарааҥы ол туохтар атын дойдулар систиэмэлэрэ биир өттүнэн эмиэ рациональный үчүгэй курдук. Ол гынан баран творческай өттүгэр игин мөлтөөн тахаллар. Той тахны кругозордары хоох буолан тахха. Вот ол иһин биир өттүн үчүгэйдээх, биир өттүн куһаҕаннаах. Ону билигин көннөрөөрүлэр специальность диэни уонна бакалавр магистратура диэни тутаннар кэккэ тутаннар бурдук үлэлэтэллэр билигин. Специальноһынан бүтэрэр туохтар үөрэхтэр эмиэ бааллар. Оҕо бэйэтэ талар диэн. Онтон холобур бакалавры бүтэрэн баран онно үчүгэйдик бэйэтин көрдөрбүт оҕону ол знание умение диэн буоллаа дии. Магистратура алаллар. Ол магистратура дьэ ол дьэ теоретическая, фундаментальный чааһын дьонно бараллар. Оччоҕуна бу дьэ дьиҥнээх үрдүк үөрэхтээх киһи бу магистр диэн тахан кэлэр. Очон ити Николай Николаевич эн сөпкө билиэтээтиҥ ити оҕолор тута үрдүк үөрэххэ били атын бииргэ үөрэнэр оҕолору үтүктээн батыһан киирэ сатыыллар дии. Дьиҥинэн бастаан орто анал идэҕэ киирэн бэйэ дьоҕурун, төһө сыһыаннааххын билиэххин, идэ ылаҥҥын, онтон дьэ хайыннаран үрдэтиэххин сөп этэ буолла дии. Ол өссө ордук көдьүүстээх буолуон эбит. Ити үрдээх эмиэ этэргэ актуальный вопрос. То это оҕоҥ буоллаҕына психологията наһаа намчы. Этэргэ дылы кыра даҕаны дьиэккэ кини этэргэ дылы умуллан хаалыан сөп. Оҕустарыан Оҕустарыан сөп. Ол иһин буоллаҕына иннэ бурдук диэһэбэлиэххэ. Холобур, үөрэххэ туттарсан баран кыайан киирбэтэҕинэ даҕаны улаханнык санаатын түһэриэх охтаах. Олох уһун, ол иһин токуйданыан наада. Холобур, сэбиэскэй саҕана биһиэхэ армияҕа һулууспалаан кэлэн баран үөрэммит оҕолор быдан чиҥник-чаҥнык үөрэнэн тахсыбыттара, онно улахан үчүгэй үлэһит буолбуттара. Онно улаханнык кинилэр туохха даҕаны оҕустарбатахтара. Сорох оҕолор, холобур, мин бигэ үөрэммит оҕолорбуттан ылан көрдөххө, икки уол уолаттар армия сылдьан ыйыннаан бараннар, мин өссө кандидат наук буолбутум кэннэ үөрэххэ киирбиттэрэ. Уонна үрдээн элбэх иһитиспиттэрэ. Туох даҕаны билигин республикаҕа биллэр дьоннор. Онон этэргэ дылы наһаа санаа түһэрбэт баайата. Иккиһинэн буоллаҕына, туох холобур чэ үөрэххэ наһаа оннук үчүгэй уһукту бүтэрбит буоллаххытына, баалга кыра буоллаҕына, сразу ол престижнэй үрдүк үөрэххэ эгин киирэр оччо наһаата суох. Холобур, ханнык эрэ средний специальное учебное заведение киирэн, онно бэлэмнэнэн, онно үөрэнэн баран, онно киһи этэргэ дылы сатабылы ылар. Буһан хатан диye. Буһан хатан уонна туох туох буолан тахсыган үчүгэйдик өйдүүр, ол кэнниттэн дьэ үрдүк үөрэххэ дьэ бэйэтин баҕар үрдүк үөрэҕэ киирэрэ оннук ордук көдьүүстээх көдьүүстээх буолар. Киһи холобур кини өйдөөн ол үөрэххэ киирэр буоллаа. Онтон оскуолаҕа сразу кэлэн баран этэргэ дылы оскуолатын салхан холобур университекка киирэн маһын биир оскуола оҕотун курдук сылдьар. Онно олох көдьүүһэ холобур. Биэхэ ити этэргэ дылы хомойуох иһин үгүс оҕолор оннук настроениелаах сылдьаллар. Инньэ гынан биһи холобур үчүгэй үчүгэй бэлэмнээх оҕолору кыайан ылбаппыт, специалистэри кыайан ылбаппыт ол диye болар. Оннук ээ. Үрдүк үөрэххэ холонон баран туттарбатахтарына били муннуга охсуллан түһэн хаалаллар дии. Түһэн хаалаллар. Мин ити үрдүгү үөрэнэр кыаҕым, идэлэр кыаҕым суоҕа эбит диэн. Оннук буолбаппын. Холобур, ити оскуолалары барытын ити хас оҕо үөрэххэ киирбитинэн сыаналыыллар, ол иһин билигин холобур 100% үөрэххэ киирдилэр диэн отчуоттууллар. Ити миһанаба олох көрдөрүү сыыһа. То этахына этагыла не качество буолар, иккиһинэн буллаан галочка буолла. Да, галочка булан таха. Кэнники холобур дьэ уонча үбэччэ сыл буолбутун кэннэ дьэ ол результатын онон онон хыаналыахха наада. Холобур дьэ бу школа аата аата улахан аата да ол онтон тутулуктаах. Бу хас сырыы үрдүк үөрэххэ элбэх көрдөрбүтүнэн буолбатах бу кини выпускниктара, үөрэнээччилэрэ ханнык олоххо тугу ситиспиттэриттэн ол аата кини улаатар. Престиж улаатар. Бу кылаас оҕолоро быйыл бачча бырыһыаннары үрдүк үөрэххэ киирдэ диэн отчуот болар батта. Ити дьигинэ олох сыыһа показатель. Ото дьигинэ киһи түмүк курдук эттэххэ оҕо үөрэнээччиҥ идэ ылан, үлэһит буолан тугу олоҕун, дьылҕатын хайдах оҥостубутунан ол түмүгүн ол түмүгүнэн көрүөххэ сөп ыаналыахха. Учуутал үлэтин даҕаны оҕо киһи буолан тахсыытын даҕаны ити олоҕун хаамыытыттан көрөн сыана быһыахха. Дьэ, Николай Николаевич бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар истинник махтанабыт. Оннуттан инникитин даҕаны бу атын да тема элбэх, онно ыҥыран кэпсэтиэхпит буолай. Сэһэргэһиэхпит.